3 гюнден артыкъ тазиятлар этмек, син ташлагъа суратларын салмакъ, цветной этип арив кюйде, мрамор ташлар салып, етимлени малын, харжын харжлап, олагъа мрамор ташлар салмакъ къайдан гелген? Оьлюге сакъал къоймакъ къайдан гелген? Оьлюню 40-ын, 52-син этмек къайдан гелген? Оьлген адамны савлай акъчасын халкъгъа мен садагъа этемен деп харжлап битдирип, ону артындан къалгъан варис есилерине бир де акъча къоймай харжламакъ къайдан гелген, къардашлар? Олай болгъанда, къайда дагъы бизин бусурманлыгъыбыз, къайда? Магъа миник, сизге де айтса, сен динингни къой десе, къоймасман деп ябушабыз барыбыз да, амма динни къойгъаныбызны оьзлерибиз де англамай турабыз. О саялы, къардашлар, шо динни сюймейген адамлар телевизорлардан болсун, киноларындан болсун, радиолардан болсун, гьар бир затда бусурман жагьил яшланы зина этмек арувлукъгъа шо рекламалар этип, гьар бир затлар этип, шо адамны юрегине шо зинаны арув гёрсетме башлай. Жагьил къызланы модалар деп айтып гийинеген опуракълары, тёш ачылсын, аркъасы ачылсын, аякълары тизден оьрге болсун деп модалар чыгъарып, шо оьсюп гелеген яшлагъа, къызлагъа шо затны арув гёрсетме башлай. О адамгъа айтса, о бусурманлыгъынгны къой деп, о бир заманда да къоймас. Амма оьзю этеген ишлерин аста-аста, аста-аста яман янгъа айландырса, аста-аста о къоюп, оьзю де англамагъан кюйде, Аллагь сакъласын, динден чыгъа о адам. Шо саялы тюгюлмю, къардашлар, къатынгишилеге бетлерин ачып юрюмек, санларын ачып юрюмекни арув гёрсете туруп, шолай оьзлер рекламалар эте туруп, гьар бир затланы бизге, яшавубузгъа гийдиргени шолай тюгюлмю? Олар бизге къаршы гелип, сени дининг тюз тюгюл десе, биз олар булан дав этебиз, мени диним тюз деп. Аллагь бир деп, шариат тюз дин деп биз ону булан дав этебиз. Амма юрюйген ёлларыбыз, оланы ёлларын алып юрютебиз. Къардашлар, биз шу кюйде бугюн бизин юрюйген ёлларыбыз ислам динни ёлундан тайып, шо башгъа